Dit guys na sa bagyong bibi na. Oh, may hangin na yun siya. Hangin ulan na yun. Sa gahapon nabukulan guys. So, ulan lagi to guys. So, may hangin. So karon awan nyo. Kusog naghangin. Basin maparehan yun niya. O kan bagyong tino. No? I hope dili pud laman sa tawa guys. Oh. So king hangin. No? Bye bye ni dapit. Hanto bye bye ni hanto guys. Oh, hana kanang na ikon hana guys. Now guys, oh. Suging hangin guys. Suging hangin guys. No? Kanahana sa bukid na dapat guys, sa bukid na. Kana guys na. Na. Dagom pa. Oh, buntag sayo guys. Oh. Hangin, kusuging hangin tapos ulan pa jud. No? Bagyuan ni na wala na trabaho.